Y Nadolig hwn yn arbennig ar gyfer rhieni dwl a phlant sy'n fwlach fyr. Gwasg Gwmer yn cyflwyno Nadolig Gwyntog Rwdolff. Addasiad arbennig ar gyfer holl ffrindiau bach Santa gan Rhiannon Roberts a Dewi Pws Morris. Mae Rwdolff wedi bita gormod o sprouts, a mae effaith drawllyd hynny yw deimlo ar hyd a lled y byd wrth i Santa fynd a'i anrhegion ar noswyl Nadolig. A'r ceirw eraill yn wan gan chwerthin. Rwdolff! Tybed, a fyddan nhw'n llwyddo i gyrraedd adre'n ddiogel. Wps, medd Rwdolff Rhian. Plis peidiwch â bod yn gas. Wy'n trio peidio fflwffio, ond llithrodd i'n ddirgel mas. Ar gael yn eich siop lyfrau leol neu oddi wrth Gomer. www.gomer.co.uk